Assalamualaikum. Bang, Po, Pre, 4 hari, pada kemana ini? Hah? Jalan-jalan dong, ijak-ijik, ke sini, di Cibodas. Ya, Bapak, Ibu, Abang, Po, teman-teman semua yang berdomisili di luar Jakarta, kalau pengen masuk ke kebun Cibodas, kudu make surat keterangan rapid test. Kalau kagak punya, kagak boleh masuk, kecuali yang berdomisili di Bogor, Cianjur, dan sekitarannya masih ditoleransi. Ini kayak saya jauh-jauh nih, ijak-ijik dari Bekasi. Kemarin tibang numpang ngopi doang tuh. Ya Is, sini Is. Ini ngopinya jauh saya mah. Cibodas. Nyusul Bang, Pok, sini. Bang Ip. Kubil. Bang Farid. Bang Karsa. Mari ngopi di Cibodas. Segitu lah. Ya, Bapak Ibu Bang Po, teman-teman semua yang pengen pada ke Cibodas, kalau bisa jangan kemari dah, kagak boleh masuk. Ya, kalau yang domisili anu Bogor, Cianjur baru boleh. Udah, segitu dulu ya informasinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai ya. Bang, bang boleh. Udah. Udah ya. Apa nih? Ini pencet apa nih yang nyudah ini, pencet apa ini? Iya itu. Simpan. Lah, Gerianta. Udah. Ini kali. Jalan oke. Mana sih?